isano na isatoa, isano nemo inuti, isano na ibere inye, isano nemo. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Mwanchumulike libono na ndeti kankolegani gasto sera sentunde elibono tukukwanda mange ekero tukuligereria ensemo my testimony oboro libone mboro byo boboro my testimony litukulia mwanchumuligereria tatukukwana mange ekero tukuligereria nabo tobe tukukwana ukiye tantu abwato mogena se studio oyibonera to etoboro libwaye wiki eboigo ntobwato mogena se studio oyogo chiko toboro libwaye ndetumanyere ningo asaikire go ikabono ngikiabe kyakolekana so obugima bwaje wo mwanchumuligereria tatobe stand back to guchakali tukulia lero asomurubiri yiga unagutambe gano tugukwanira mange twakore top 7 at 7 kuruma bintu anyoleke bungo twakora mange amatera mansu top 7 at 7 twasa twakore wana ndiko twachiri monchu muligereria asensemo oborori bwane my testimony oborori mburubyo bwate karibu sana ndugu yangu. Asante. Hira Tom, karibu nyumbani sana. Asante. Tunaye kusangamba naye tukuwa na mange turaligeria. By the way, webori yote bya omwana gotera ngoro na igukwa atera tasigete ko gangwa sana. Yes. Nako ko ndoko tera uko. Webori yote bya omwana oe omomura. Webori yote bya omwana oe omomura. Tigane sawa eyo nembe bwanga koigwa. Tigane sawa eyo nembe bwanga koigwa. Tigana marwa nenyasole bwanga koigwa. Tigana marwa nenyasole bwanga koigwa. Tigana oboibi omwana one bwanga koigwa. Tigana oboibi omwana one bwanga koigwa. Moelio yo genda koiba bono bwatwa. Moelio yo genda koiba bono bwatwa. Bwatira bwatira kungo kanya tore bade badaye igoro monchu mulikere libona message natakoleta gocha sone liena ki tigana marwa tiganya sore omolio yo ogendo bwatwa message chekerenga no kubwatwa okwantura manga se faida yo mulikere Ndizi TV na kyokoroko Ngoroko Dennis Kaka Onyimbo Oruru. Majina ya usanii ni Kaka Digital. Kaka Digital. Yes. Abanga bakumatana Kaka Digital. Yes. Wanchu muligereria mwabro ko gotero ukwanda kwa koigurande kakotebye ngake ya mabuna umungwana naro yomo. Hotero kana kobegeta nseme yemo. Hoakolibia abantu bakawanja kiro umuntu agataka kumanye. Yes. Ekana ire getambukiro. Yes. Eya masa yemo. Yes. Dennis ningo aninga yaru. Kaka Digital ningo aninga yaruite. Okay, Dennis ya kuruchinsemo cha magenche bumachoge muteiribe. Ya ime abotire kenyo kyabotire. No aiboire no akinirete. Naibore no akinire. Amatuka mange kajamenya no amenya. No namenya. Matuko kiazi nacha nabwatu nagende chera. Tutaranda soko ndo chera. Yes. Skuru nka yochete. Skuru nasoma muteribe primary na ndarangeti boarding school standard 4 to standard 8. Nacha nachoini muteribe secondary. Goika form 2 tikasamba ngaka chimbao Form 2 gate mangana atako nyarekana ogasoka. Yes. Mangana ngo ngari skuru nensensi nensensi nero. Yes. Kaka Digital. Yes. Kakia muto kaiguna Kaka Digital. Osibirwe chera, Yes. obwatiru. Yes. Na ndo osibirwe kifungo cha maisha. Yes. What happened? Ngi kialenge. Okay, na ngo muibi atenga swasi sasa wiyo wibi. Kaikwa aliko ibira. Naiba Gusii, naiba Nairobi, nimeiba hata Sirare hapo. Lakini mostly wanaacha kubwatira Gusii. Sito asike tukoroka mugenda iga, chekona mate. Na letu Gembo. Na koleki na kile prison ya Kisi Kananwe Pond. Ngajanga okumerwe siro yoko ngentu hatari life. Ekwa kumete yoko ngento. Yes. Tutaranda soko kumurwe soko yoko ngento. Ntike kwa aliko iba. Okay, nilianza kuiba tu wisi ndogo ndogo. Naachaka kindomo ke by the way. Naachaka kuiba bintu nibituma korunka. Kwanda kwaonia. Kwa magena. Korumo chika. Kurumo china. Igomo Nachi wakira korondo yani. Omuntu abako chaka igo. Yeah. Nachi. Oibase oibama gena kurunyumba. Oiraso chiko. Ogachaka igo. Chaka igo. Kaswa kuiba chingoko. Kaswa kuiba bone michike nyoro. Kaduka umanyino gusirikia siniga. Na chop in. Narusi pesa bikaigo. Nasoka. Kiara ko ira mpaka wakara mangana yobo wacha kile ngano boche korondo oboche. Okay. Hata siku anafanya kitu. Ndio kwa yeye ndio nyari chibasa ojuwa korondo. Korondo yes.
ogachaka ebintu ebike ogachoka graduate ogakine step ngakina step na kibone nyaro ogachoka ndanse totoebo no mugati. okay bono nacha nasa koni kwansinya sore kor Tanzania gochi Machakos Nairobi twacha twasaka group twasaka teka chipiki tokwira twani Tanzania ngajanga accessible doki kor Tanzania karatiga tutaraenda sambe na kigwaso ta se kyombe gyoko ni nyaso no gwatene kinyaso na bukuru Tanzania rasigite. okay I had a friend of mine urenge kakari tata como kwanelieta sengenjer nagenda tene shuri bado nero nchaka twachaka tuonde gasi na vera igora kore era go assist kidogo kana twachaka boigo ya naruo chaka kongoro kirinde ngana batokonya bintu turaone iga togenda Nairobi gari bona sometimes se karibia sambira senya solo tutaranyora na batoko sasegia sare vinde yo kuiba no Nairobi naiba sana gari kuiba na ande karna iba bali to tukubako dire andiga na watebi kana ndi chibesa tuchikoli yo muntu gukengo muntu ande banga chibesa chiri then ande na kwa baibera kwa watebi to kengo muntu ayo ibete ande na chibesa polisi ugo chiko kengo muntu atoke bete bete ande abuna yo bete bete bona banga chibesa chiri ande na chabate ulia sakare gari polisi aro nyansi bona so my to montali stylist to kumanya scenaries so they trusted me in that and okonya sometimes sim de bere tano bere nyomba ya na gapo enya soreje yes e connection umuntu yokurita akure Tanzania turusi nya sore Tanzania we okay na bwa na menyete sirare tuaba sirare como tuaja tuasa kwanda seto ko Katarime Tanzania wita Tarime ni ngange Tarime ni maito kabisa bona tuaswa Tarimari tuande tuapikenya sore tuacha tuanyebeka na tuale kwenye beka nani country pass from the angonyorore chigari okay na ari kwirari ari konte ya kwikira Nairobi within Nairobi area basi you are safe no what no ndebwensi you are safe no bwatu no ndebwensi you are safe chi connection gete to kwana chi connection ejo you are safe ay kwa mutikira Nairobi ro oira Mombasa njira ari baka Machakos na bwata sar kwa Machakos ya sana on Machakos ya sketara stio kubanga ne chingo katu gete patire ndene nyasorero enyasorero ogaso boyibwe chipikipiki pikipiki kware ko iba mobwata ege kundi mobwata pikipiki china nge bloka abare ko iba bandetera na chifukisha Tanzania umuntu iba koletera aigwere Tanzania ko ni yoro fukisha Tanzania iko nege kundi I can say so bari ba manyete okay me most ritinyi betina bantu mono na nge ko iba na rekoro ka single senior robberist because I sana ngo by the I myself I used to do gas yabantu more than 10 na ne kana ko be michi abantu banga batanto bacha ikomi okay neke yans beto manya na abantu we were 6 but that real sense I was na veka kwa lenga yes because na rotumi bitochi bibike na jana kana igure nyomba na bihan bono ngosto kire na surprise ko gosto ko nya tochi chio gete nyomba so karate oto maga bitochi bibike kwa bisunga iga ono jugo toboka kura sochi toro yako nya tochi kwardeke chikumburigete kwa manyanto na banga barenga tutaragende gento kia gosibete yes nkwa bwate bunduki yes na iko na te bunduki na nyiru Tanzania eganga yugo tori bunduki ningi obuibitu kone kana chaka kuiba mono nara na bonga ni rutore bunduki asengenjo for safety purposes kose na roso kwa family waro kwa tumie bunduki kusikia haita bantu kusibiko samba mona nabo kora somo ama igari yo kora saka ikwa guseti tutaranda tambe marengere yo kora sa ama igari yo kora sa na nyarusi bokuria astokoro kake anja yes maso eso karo kiwo kutuko used monju murigere bone tsona kaka digital oyo aseka kia monda atebe na bwebwate na sense mo yo boibi sana oikaga sibwechera ekabana bwente kongentwa konde tangentiri boibi kuburi bwa kore toro chote basogoma bwa kintu kuri kwa kore nayo kore nyora iga you regret so much okay oibi na korete obomo it was in Nairobi na it was to cost my life kango bani gatincho naenda nabogoria karaboto ky'omuntu karaboto mbere bikurusi ku Mombasa jinis nebe bagete ya chipegetense na akora ali market sana to kwa market Jogorodi kingia police station ya Makadara karaboto kinage kanyenye ngakabogori
Unabe kana ukaimukijyo. Kachire change saa 12 cha mambi. Kumbe manyene na royo mukonyorochire se kikundi keri bono lenga ko nge ko kiana mama fulani kiagenda. Chikundi koranga lekwerekera na kare kuchimate. Chindu chiko chaka. Kuchikotema gotama kuchimbotera mwino amaene nkobwato nilipigwa kichapo cha umbwa na balitalinge banga berete. Ebate bangalete petrol to samba bandu bata situmeua tumemaliza tika serikali cha koreki. Chire. Chebo gori. Pati ka chance nkaroro. Wakaguita bakamanya gwakuri. Bakamanya nakuri. Nabonye gwete by there akanilmebe kantu yatikara daso muntu wani nganga banganya saa nkonya. Kosina arangereti mama akabora, narangereti everybody oli manya takabora. Nkarirege nkage kaera. So igatikara ngatanya saa koraki. Saa nkonya. By the Mungu ni kama alikuwa na mpango inkweti. Egwatebe kwali kwebali tangana singanje ya korondo. Bono Nairobi ya bato nkorondo. Bono kana aja akakurunse, bono na abeiro monto monene. Bono na atakri chibasi cyo gutumia. Na chibasi cyo gutumia tintaiti ko karagasi. Bono the simplest way yo kanyara chibesa no kuiba na tisi chibasi bade ni ratu. I cannot say ngana korete kendi ya nkonya tasi chibasi echi. No. Esta les du kwalo kwaka. Ya. Ubaje basi nyingo ropeti abantu Nairobi. Akalemba tesa day na ruete kala litanga ndara Nairobi na ibeti chibasi kati chenge 18000. Ena rini tega alikuwa songo gaiga nganda Nairobi kwa nyatinda manya Nairobi. Gaiga country pass ngasomo turo mali nganyo chane chapati. Guchwa ke sabu ngosukatindi ko sirama. Ani ngalinde gali ko na guchagusi. Chibazo no watele bukumira nani? Wajire Nairobi. Ajire Nairobi. Kwa nyure cha wasiro bono ngahingo chikobwa. Timbwati. Nando kerana guchagusi. Kerana guchagusi. Ngikia gusibete chera. Akenti ya sibete na igoro mwali mugete. Stokoro ke kona mugenda. Namu ibere torobari na murwani tibotuko. Kamure chibasa bwatenke, kamure radio. Kamura some ATM machine cards. Ngacharende nkabani mbeta matukata bamanya ngajanga batora ni chicks pit chingao na ngi by the muntu ko breaking at steering. Bona na jana toka nisimbigete na ibete around yabo ngo ike konari na bwate piki to na jiriko yituma kuru ari ngara rubyo muswati gete konyora serikali ko bwate nesimbe no ngorteki no nya bwate bona kora bwate nesimbe umanye nesimbe ra gata tete mangana mango nyorere sim bona ya gacha ko kirimo bintu bya bakwandanga bakanyonzi bya no bikorteki no birenka karwanya bintu bya no birenka rende nkabwatugo ngachake kina kekanyengera na kore dikino mwako yo kekanyengera ngasubu yo komento kunyongo amagosa yubole nagero gusibwe gusibogyo komento it was robbery with violence na chitenga mufamia butuko na mwage tomoroga ona yekoro kuisi wa kimabafu cause it's a robbery with violence you bongo watabake byoge na bwate byoge ikono bwate bunduki chinga kiche bunduki by then kabunduki yengo asoka jirani polisi wasino ni bwate bakabona kana bwate yatoka kaya tuke saji nyumba mwana banyo retoro so nilikuwa nayo kotini okabwatu ne bunduki watabana go ito monto yani check speed inchiro chikoro kinaki umuntu nagwente kusiba gwate metoko ibebe ngiandonse no astu achete tu famille tene sako yaenge sirare mogaso sasta mogaso igoro I can remember we parrest everything creen tu yate de sirare. What happened? Can you tell me the story? Sirare tu agenda we were 3 na wande ntanya lego kwana informed ngaterna customer kia mate njere kwenda kianja adas bagaterna customer kia rogoro njere waswasira waswa Tanzania oyo ndaga ataki muskara bono we used ndo bate chisike twale kwenda na oyo renga se kwenda rogoro se njere kwenda Tanzania akaka risasi ryo baskara bago tukagaiga akabakira risasi bakatuza chibunduki kando noyo oyo rasitibasa ya bataka go stuka oyare ne risasi toka bugori chibasiri we went esako gari esako egari mu atake tios ne mo esta gari esako yare te chibas chitumba tu Tanzania ni sere mukana ne chibasa we went chibasa ranga mu achita na chirocha they were 3.6 million. Yes. 3.6 million mugatama na chirochi mukana chiro chionse nina kimwa amanzi to gotamane chibasa because mu abwate transportation au na twataki twaichagiti taxi yamo twasukanere gaja gocha madera mate then twatende ngao na twasoga tenero mugatane ngao
mukenyeti mukana bone ngai ye mwabwate nero ndi twacoka nero kurwa se chibesa twaichaki omuntu mwamure gari ya twasuka nero motu tukamutiga twapiki twawate chibesa cingi mwakorete nati 3.6 million mwaichakire gari yawe chibesa yes ako na hiyo pesa mtafanya kitu na kitu hakuna no kwa gacha tinga gachire mwanju mulikire bonetse na kaka digital uyibono obereka okoro ubuyibia sama tukamange utumie bunduki koita bono asige kunda sabantu bali kwabete na barobo yes andake muntu naro ititwaga kwa orate bose bantu mbole banyarite bagoito totebe okay njera nga kwa na squad na ko na squad by the way two of them died kwa elingo cha kufuatero two of them died immediately ba ngama tukata tukurumaga na baituru bakura basambere tuyakona ngacha kubatu matukande mutu wake yeah munchu muligire boneka to yosanga amo naye entaite ngote bine igotore na kaka digital uyo gotesa bari yaye igoro yobosaria betka gukora wachire chera wakumeru ongentwe ikabanaki na saveti gesibo yo kongentu up to 2016 okay na kora period 2014 yagakan korkisi high court kaenda Kisumu kana nyeri Kisumu na reka bari rejected katabwa yo kaniri kongentu bono kabantu astokoro condemn oganyete engakiende ons president ira tebe kongentu more ongentu inchete pakase nyumba ya condemn committee na machine go janguru misukari go kwa mwata ya muskaro jo bata machine no mbiere eganyete bono ni mazara ndi suri ntambe ekero umuntu akongentu na ki what happens machine umutwe ko butoroso what ko butoro mutu asanara kwanda steps go tirimbo ko chinsega ngonera oro ko han patina kukata so before tarangentu ngo pimore komanya ko sonore health echikiro nchisaini echochi gotena sengori okay turuko mngentu onya koro muroire turuko ngento nyekiru cha nchiri cha mwana damu kawaida ni gotwara nasiki bona bagata bako ngento mundore health yes wachire condemn eyue ganyire ongento taikende yonse yes what happened kuba okay toika 2016 president ya Kenya yo Honorable Uhuru Kenyatta na bwati chi nguru chuko kanso egesibokeri bona abake commute korulo death to life imprisonment ona nasebali bali yakongendo bikamura ni ku life omenye maisha chera tokarusi urende kongendo wiserapreted kyantu ari gutarno no gutara kucha saba subande tokarusi wasaba sestwaenga swatengire anga abantu balenga muhabekira nze mwachi kongendo abantu twaenga almost 15,000 yes in Kenya wenda kongendo yeah and by the way tiganda kuburi kanto ari bangendo what happened se bino gotikara gari no ko sabanya ngo bali ba squeeze kare nali batare koiru kare bali gotinde ku gari lakini squeeze wenyewe wanachukuru bado squeeze abantu kongendo bali osegente ngero zitiwa okay ngongendo bare but in netene niri asinje batanga in human light muntaka na kro muntaka batera itio komenya lakini one bintu mbiro rakole na treason tukabonjera serikali terrorism abo kongento yeah president iseko president bono umurego enso rusiria mangana yantu bali bo banta kongento bonsi pimba ngentu bazibirwe egesibo kya maisha yes okay ni waro yeah bono 2018 ikinangireti yenge petition yetu abegeteme ya akina David Maraga dinero yenge chief justice we claimed tukata bantu twasibe tukongento twani kongento ntwasibe to life bono tutaita tongento stobere wrist kiagara mbiyaba yani mwaire krem naki go mwasibe tumongento murangento ikobona isita mongento kosimo igolero kosibona abantu baigete bakara soma ite kwa role prison kwarasa kwaranga it's good baganda bana kwanya kwa frustrated mbiyongengeri afadhali baende baibenga
nkwa kwa de kwende then to claim these things kero mtu awatela itiwo stay na by then kartu asibiti kasibugete ke ngor nga mandatory sentence yani chachi tabwa tinguru chiko sibeke sibukende kinga eras monye watora kwatoka na atia the sentence is one no mitigation and dance maria dance erioraru ta konyara ko kwage sibukende kinga nkeri the sentence was one no kongento kwani gatoka ngaga no muchachi ne nasibire tabwa the self decision buno muchachi ara meki koso muntu yura maria ri gatiga mokorera iga osenenje tiganga muiga kulingana no bosaidi so again the karabachi ko kirigera na baro bachi ko gira bakanyoranga abantu igomwe to neretigo so tukakorwe ndiko ngari sentencing gikabatura ni gukoti bia na ndi tokoru sentencing ni ngabo no muchachi amui bono onyo kuwa mwa kongenda sawa onyo kuwa mwa kubeka in life ni sawa onyo kwa mwa kwa miaka ni sawa so kwenye wanabera reformed person kana nga prison korandi naenge kotera naenge koranga bintebi ya gari ngo koranga basibwande counseling na ko reform ngiye giya kwerete bako korechera bono okamwa bono tigotore ko chake go echera ai 40 kurwechera ngasinya ngatumia chiba sanga exhaust chiba sana bwata chigasinya Jones nganyoranga astayo mokonyi tayo my family abande bagantiga bona ba kurwandere baros arasiri ngacha kanyoranga bona kero murandi getacha prison igari kanyoranga gento kerekemo bono musani otigaire nyasaye bieka because abantu bane batemete kon support all the kurudi paka bakarosa pi kanyora ndenga na tigaire njibieka my wife agacha kagenda sobo ngo watu mukunko kosibo na watu emyaka renga baide kwara betechera chera soko bera kwa neba ko ikosoka otiwe kokosoka elibone yekiri wachakire bono umukungu chiri myaka ngandi kwa beto mukunga kama gotama kagenda mukungu na beto almost 6 years akwa 6 years akara mundari gocha akaumeli okay na agenda itanga na ndoirana bona achonyore kibaro gyo kwanda Qatar flights agenda rakinende ntwakwana ko mukare Qatar sana keraja korende mangana y'abantu no bongen kinera agachaka kine class kora kibasa kidogo kibasa gasoa agachaka te kan sana ante you are not of my class I appreciate it kama te sawa kama how bado necherori no na sokire bona nyumotara soka mukungo ngotigano mwana yes abana bari ngwatera abana babiri agacha soka karat kenda 2 years agacha no mwana mwana ochire Qatar ochire no mwana no Qatar na Qatar ekera bona ekera runka ya bono gwachire tera kwa mutina bana babiri ochire sobo ochire no mwana ndona babiri ndio 3 anga assume ngate bare no ninche na bana ariko banka kero kende kusikanga na nyomire anga assume saja things ngate ba magoso na yane akabanga nyako bare ngo support na bari ngo mokwanya barenge agacha ika akaranyora yadi bagari ko chap Qatar akamu process ri kun kasita kakenda say no yeah my mama and my dad details at migete ne changa by the koganda karate ngo tara somo kunga mangana makongo kona igane chera mwachire na ande mo ekina biya bono mwirane echachi ya mwebiya na kia mwe na iranete mochachi akamwa wakorkunde ti machanja okay naga na HCD chana china na korata na kunyona egere theology na WhatsApp getanga 6 cha theology chiburandi bono nkoyanda kwengi kweresa ngamate bingise ko tu okay na used to dress well na dress taka something kana vegete trenda suzo ke yogo rusia chera okay I had na tinder tukurka igori yabanda kote na boko soko sanga toto na boko ngwa sokore chango kopekane karokana kote robeka yanga ya prison ko beka changa chiarai kabisa yeah ukaweke suti yao anongo ikari chacho kumboli tata bunor smart iga no mwivi komata yes no mwivi na renge kinde bono na chenjiri komata bista kabat chani chikore na chenjiri gauge obi yakanyora na chire coat I remember James Ongwe na ngeto almost 70,000 omo governor kandozi yeah na koti ya nyana janga 30,000 it was a judicial launch week na chieta tuiwa witesa embarambamba na bateri bande bakorusia iga na chieta ko represent na incheko na ko prison yeah wana deka na kora na ande party la toki kina linkwenda koti chacha kamburwa ndio ulikuwa koti ukite entertain ngamateri ninja agante na na bakora kana kwa platform the person so agante now I read aiga koti ngotre kwa terete no ko okay ngo na terete mechando ne tere na ninterete muiburi ni chisabu chisabu cyo ko beka tora severo tere bitambe ngokonyora tore yes ninterete matera kiazi wono ko koti chacha ko tena yori kwa terete ai wono wa chenjiri
akanga 15 years karanga 15 years agante vigenda ngugotumira ndeli mission kurmayaga nkaba ndaino na prison nkaba after 3 months nkanyora remission ande ya 5 years nkatigara ne miaka nganigo serve 10 years nka serve 10 which na call the last year miaka 10 years yeah kuruga sobogyo kongentwa ocha egesobokya maisha oacha 15 egacha 10 yes igonko betechera for 10 good years yeah na bete 10 years yes mbago kayigolero bona abantu abamware ko boli na mongentwe osemuyigolero barabuna what happened others they went abange mbachiete lakini ande mbare bakuamete pado ande mbare bakuamete pado yani tigante bengende bige kipati ne mpango na nyasaye kwa simbare batemete kufuatia same process aika koti chacha mukani njitimbo 30 years so mbaro paka boni kana anda batu asibetu na baro anda badere in life ndoche na mangana mburongale yes how was life ekro kwalengejera life for 10 good years life nyangela is I remember the first day kana jete in prison nintene inecho asecho ime for 3 months ayo weka water nega kwa chakir kurara echo imote nene yeah nandi muri abantu more than 20 kurara ngoi igona liura irigate ote nene echo ime tingo kwa una na bokurara paka kwa keranse nandi kwa tena because people there one kurumwaga kwa sibitu niliingia prison 2011 mwisho ngasoka 2021 mwisho 2011 mwisho 2021 mwisho yes hono imari kwabere maria kwarore bune mechandere binte binge bire yes nkikeka kwira thenga nkikwana to ya change mono okay so, I remember na ndugu yani anyige kanka sikuwa najua nimefika nyumbani things changed completely skunere yango moteribe njikanyatera gachu bona muburi thing turiko ndanga kandre to ikiriga nonga so everything was completely changed yeah kirende ya changed completely na so tama singara mageni kabisa yes na ki life kwa nyo risk ga ya beire bona ko soka kuru to me life I can say I can cope with any life kotera ngona tera ta komanga onye no kuri chingende chimbese njene pingwa ne certificate yo kanta yetu onye no bumu bokongo na eteire ne certificate yo kanta yetu igobora tindo chinga bumambo brasi nya komenya nkaga because if I used to stay ko banjare pechera because mate ndagara echera tindo chinga bumu police ko ya mbonzi nya komenya no na bono timbwa tama by then I used na bwate dam bono njigwa ke sabu chibasa na bwate ne chinyinge na rutora chinyinge they help nothing bono ndeba nga nintatuara chibasa can survive bono ngendo njengo tebangeringa I'm ready to preach the gospel no munjiristinde na bono no murande ndi bwate kan seta go bari ya open door apostolic church no bwate kansa yeah na bono kana ngo chingorwa nongane igotoka na mostly I'm focused ya sawatera matera I thank Mr. Dennis Onyamu onkonyere sana kumpwaterare na unabona vile vya YouTube test my story YouTube mtaisa watu wa YouTube mwizizu watoka kodiaga iko pale na begete clip kioro so na still anaendelea kuni tengeneza bono ngwachanka murugi ochire murugi tayo ngwacha kwanywa mabono sina kiwaga okay murugi na mfuatilia mpaka fleti babaka nipigia simu akiniambia nichukue watoto kama tevi tinda ataka konyoma bakungu babere mukungu na kande tera tata itikoja completely hata niko na ningi na tukana sana and tosa wakasimika were kama bori ndingita wa Grace metana na ataka ya twarura tambe ngike nkanyora nta mu issue chara kina tena nga ate some people kulungalende karaenge kanera kwa soka ende wono ani mbage ndoro ekarankani hoigo na barumbaga ndakatali yao no mbage ndasobo karaira na bono bono ngoja nganyora barabu bali ganiri chitangari gani nga weka some question marks okay bono ngachanga te karisa ataka content como te no tingo nyara koleta bana ninata iyo ngongoleta bana ngoja koleta umuntu mungache ko balenda egente ke kabe question mark karabanda ko chadriana nero no liaka bakani nje tikamera bana bana tete barati so I was on the process yo kulikari rube ngende asomo gambi woro tokora ne ani visually so that ninchakore to muntu munga maega tacha ko koraki ko life ya bonga no nyoroche na pata maso bo koreri tsinutu kutindwara bantu babere yeah so you want to finish ya mangana yo weke kando then if you marry onyo mukungu manga
Taturo baseme ko cha somo sae gokina bono. Asaba sae ba gokina bono etama. Dato tumia kamera. Tamaa ni mbaya. Tamaa ni mbe na tiko montari tike na kiria gakakonyora. Yani eyagia sogo ikeri. Tobasa kutaka kurambalio atambe mono na ubugima nobo kong by the way. Ubugima bubo sari nobo kong life ni prison abantu mbere bakorera sana batagete kosoka. Yani I remember the Sunday na batanga ndindaro lege sunte. Kosi tuale korara saa 8 kwalire saa 7 kwalire sapa saa 8 wasere korara. Kaso ya mugaso? Yeah. Ndio raro sunto osobora. Yani ndaro lege sunte na inchenso kesi ko mwane ndore chinga na ngeni. Okay. Yeah. So bono abantu batamani sana. Obugima bwegabo freedom. Lakini bo babolete mamiri abantu mbare babwate chibesa chinyingi kapisa bari ni prison. Lakini base chiabo bachiroje they are nothing koskenge chiko bakonye. So asomo saore gari. Na ikete nkanga gachi kusane kana nyota basaya banga wakabande ke badarike barikia na bakasinde. Umuntu atugetetu kimamini nyasore. Yani bono baka muburi boti singi kyako chanda. No manyi tete ende o seri percussion chi ibintu bune bigogokora. Ngatema kwana nabasaya bande batinganyora ngalinde ba soire ngabasoire nyikante banga matoke yako tayama. Yes. Umuntu mulikiri bono igotore nakaka digital ojo gotse maiga yo gosibwe chera se miaka 10. Igabekire twanyo angentwe. Yes. Agasukuru gasibekyo agacha asibwa soma bwa ebwense. Agasuka agatebona ngosibare miaka 15. Agasuka imiaka 10. Obera sechera ko 2011 weka 2021 ekrasite gosoka last year nali abaga gosoka ko rwechera umutiniko gochikoera njoma tena kumanyete kore Kisi prison. Okay. Kata gochaga ringiche ko korera maujiano corona lina riecha geta so estari getiga tinyorete bagario gochukwa nabasibwa. Ana tetu buna moteli nara yo moteli narega ngobeke meroberi ngiche corona gacha togatango so ase chichera ekaba kongo igobono umuntu muligire ntatenda kubwato kera gotera kwae na ngori YouTube ngobwa tibicha todo mutumo komusinini tokoirana gotera gotera kwae atebengana ya mwerio ili bonto gochukora sentundi gotoska ganda gotengera Ndizi TV wanso mugusi tobatu gotera nsemo ya mtandao Facebook buna Ndizi TV News na boy YouTube buna Ndizi TV News tobaso ko babuna na wokora Ndizi TV gatsene kiao na mbeye mo free to air gatsene keranta go karibija keriyo gotengera tari gwakanira igento gokora no kwanda gari ya SMS like message uri kerita kuza KUZA likerita kuza otome gochi 15601 okoli kerita kuza KUZA otome gochi ase 15601 15601 karo kwa likerita kuza toma gochi 15601 karo watomire gabo asanaro kali borindra ko boligwa free to air station FTA na kwa bakolikete gabo omayikolika Ndizi TV karo kwa likire ko monchu muligireria na boko nyara ko chora Ndizi TV wone tsene kyao namba ya munyoro gwa kachikura ni gokoera stariki sana isato mutinyo to gochiko so igo bonene kina watumire kure yao asoko chora Ndizi TV wone tsene kyao namba ya mokiriyo gotenga rutari gwakana gose free to air FTA na boko nyara bakolikete gabo onyara go tochora na gotokora abanyankongo asirongoro gusi amone chinse musana ntoska tigaturigyo tere gukwa ya sedeke ya muyoka tokoirana tunyara gusanga mangi anda gotengera Ndizi TV obwansu wo mugusi. Ndizi TV obwansu wo mugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
bwigiriria bwa television ya DZTV nigo tugugwakira mbia muno asuko genderera guturigiria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gukuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ichiri bwibere nemero ngebere nebere rike SMS kerieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa Kisi Gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika DZTV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station DZTV obwansu ubwomugusi niko tugendrete kogendebirengo byegoro mono soa asumutandao ensemo ya YouTube urikirieta DZTV News abono konyora chibicha siabaria baito bimerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna DZTV News aigano DZTV News obwansu bwomugusi oburimi nobonda n'umurubyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'uburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo kenyengima kwimokerera iguru oburimi nobonda voigo oburimi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi chiamatechiria chiaisanikirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigere lyakonye tutayenda umutimo kontu agotebingo chatolo yo minto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yake omwancho murigere lyabono tiganda koira mpaka asitugwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koira oro nanje ndesoka nanje nkikori oboko obu tobasogos obulemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere nechidege kikumra isano DZTV obwansu bw'omugusi Mwancho murigere bono hikero sangamo na yase mambia bono ndoche na eliogerio lyogotero kundra sobye producer negonte buna nkiracha buna kebonete gocha katina kubrukana kwe mitambo gabo kwaletere shida kidogo asengencho ye format yogotero kugotara soburongo mwancho murigere kangobono kwe gotero kubona nchira go kugenda nchira ko gocha kangobono kwanyara ko manyamange igoro yomo Mogento bwate oiboigo olenge gotobora libwaye a testimony mwebori yote bagara nabokura ngo nego rigoro mwebori yote bya omwanoe omumura mwebori yote bya omwanoe omumura tigane sabwa eyo nembe bwanga koiwa tigane sabwa eyo nembe bwanga koiwa tigana marwa nenya sore bwanga koiwa tigana marwa nenya sore bwanga koiwa tigana oboibi omwanone bwanga koiwa tigana oboibi omwanone bwanga koiwa moerio yo genda koiba bono bwatwa moerio yo genda koiba bono bwatwa nalia koinyora abaibori bayebuya nalia koinyora abaibori bayebuya tata gantebya mama gantebya tata gantebya mama gantebya tegerera umwanone ayangukwana tegerera
omwanone ayango kwana onye tukuiwa ayango kwana onye tukuiwa ayango kwana nochekolera omwanone litukelimo nochekolera omwanone litukelimo ganie kondora omwanone tokondora ganie kondora omwanone tokondora ganie konyiwa omwanone tokonyiwa ganie konyiwa omwanone tokonyiwa semo chumulige wana otra uno kobeke video tena make sure twakanyorire ndero ntokobeke tosemia abantu semia nabana ogani koromu iburi okwabwatiru tokomora olecheraga no ni guma mu minute atumira kinto kumuigwa gekoro osibire Yes. kaga digital Yes. watorekire Amen. ngora ndio lenchiri Yes. thank you very much and to sabire tamaya and akinarora ni namba yaga ni gukwane naye Okay. yes Namba yani 07. Namba yaye 011. okay namba yaye gogo chaka 011 Yeah. 011. 111. gatatu 0111 okolika 0 olika 1 sato 0111 Yeah. 280. 280 480. 480 toirorere 011. okolika 01 gatatu 0111 280. 280 480. 480 0111 280 480 Nimbate Airtel nende. Ere 01. 01 03. 03 493. 493 233. 233 toirorere 01. 01 03. 03 493. 493 233. 233 Yeah. Sante sana senge nchebiro byao noje bachare kugwakira mapemo utarasuka kurumega iga igo no moncho muligere kira mutogo ikomo elio bwoborori bwane my test muna se tukolia lero tigatumira ne wiki ego cha soborori kulende nimbwata bateli babere ko koletera sentunde ko bwaje toska yanda ko tengera ndizi tv bonsubo mugusire tena nkuru ko present vinya somuro bele bogesinga tena round 2 asobo teli netengo muna botambe toska yanda ko sanga na ko tengera mutumo ko musinigi ngirana nitina bateli ase tukolia lero Ndizi TV obwansu bw'omugusi ekampani ya Davis and Shatcliffe nigo yakorentire ekimashini ao shekerero ekyogutumika simirimo yawo ase obukoreri bwabo nigo bakonia chipampu chiria kyogutumika engine nabo igo ekigutumika estima nkonia bari kiria kyogutumika ase ogusiarera ebimeri amache mugondo kya sprinkler nabo igo drip irrigation boigo mbobwate chipampu kyogwaka amache kurwa egesima mbobwate chimashini kyokona ky'obunyansi chigenerator chibirengo ao chisolar panels kyogo charge chibeteri nakoga cy'umuriro nabo igo kiria kyokubwatya amache mbobwata amariogo yogusibya amache yukonywa ebyabuso n'ebintu bindi bingi byogutumika ase ogusibya swimming pool nigo bakubeka chipampu cy'uwaka amache ekyo kyogutumika estima gose sola kurwase chibohol gose ebisima gwikase etanki yawo boigo n'ekitaya gose ebirobo byogutumia esola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagokubuguria omusigo gwikase enka yawo nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road ange nebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisime ase